Сарсын бу Маастар уонна Маргарита диэн спектакль туруора дьэ Саха театрыгар сүүрбэ төрдүс, сүүрбэ бэһис, сүүрбэ алтыс чыһыыларга бу ыйга буолуоҕа. Оттон улахан айымньы. Ону буоллаҕына да спектакль оҥорон таһаараары үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Кылгастык эттэххэ, ис хоһоон эттэххэ, оттон таптал туһуттан таптыыр киһитин туһугар ыалдьар ыалдьар кини дьахтара кини музыта диэххэ сөп абааһыны кытары кэпсэтии ыытан бэйэтин туох диэххэ сөбүй кутун сүрүн толук биэрэр ол туһунан спектакль. Манна туох эрэ диэн харайдыгыт дуо диэни бу аны ыйанан өлө Харайдыгыт дуо диэни? Шибай. Ото бу Иуданы өлөрбүттэр дии турдаҕына Иуда туһунан этэрдик. Иешуа Харайдыгыт дуо диэн Кинилэр көмөллөрүттэрэ тойон барбылаата. Кини манна баар Бу көрөр чэпчэки буолуо суоҕа. Суох. Эн бэйэҕин Иешуа үөрэнээччитинэн, үөрэнээччитинэн ааҕынаргын билэбин. Өссө да хаан тохтуо. Мин эмиэ билэбин. Хаан өссө да тохтуо. Ити тылларгынан миигин соһуппатыҥ. Эн миигин туһунан анньыаххын баҕараҕын. Ол эйиэхэ кыаллыбат. Хал Ну, как все знают, действие, да? Действие этого романа происходит в Москве. В один прекрасный день там появляется сатана. Да? А мы так решили, что а почему бы не сделать так, чтобы он появился в Якутске. И у нас, получается, вот «Мастер и Маргарита» будет в Якутске. Вот. Мы такую фишку сделали, чтобы поменяли место дислокации. Но мне кажется, из-за этого там ничего такого не изменилось, потому что сам роман-то говорит о человеческих каких-то низменных чувствах, в основном, ну, из-за ну, то, что за это надо отвечать, за эти качества, да? Вот. Ну, которые присущи и нашим современникам, на мой взгляд. А когда планируется премьера? Премьера намечается у нас 24, 25 и 26 апреля этого года.